Sen de bu animasyonu yapmak istiyorsan doğru yerdesin. Bu derste Canva'da bir koyunun çitlerden atladığı basit ama etkileyici bir sahne hazırlayacağız. Adım adım sahneyi nasıl kuracağımızı, objelere nasıl hareket vereceğimizi ve atlama hissini nasıl doğal göstereceğimizi öğreneceksin. Sadece birkaç element ve doğru zamanlamayla sen de kendi kısa animasyon filmi oluşturabilirsin. Mesela ana sayfaya tıklıyoruz. Şuradan tasarım oluştur bölümünden videolara tıklıyoruz. Yatay bir video seçiyoruz. Evet, yatay bir video seçtikten sonra burada sahnelerimizin olduğu bir akış alanımız var. Burayı biraz sonra zaten nasıl işe yaradığını göstereceğim. Burada briefing kutumuz var. Burası bizim sahnemiz arkadaşlar. Bir arka plan belirleyelim. Mesela şöyle bir gökyüzü şöyle olan bir yer olsun. Daha sonra burada briefinglerden PNG tarzında, yani ne demek, arkası boş bir arka plan bulmamız lazım. Burada mesela ne diyelim, zemin diyelim. Önce buraya bir zemin ekleyelim. Zemin dediğimizde grafik bileşenlerin içerisinden şöyle bakalım, mesela animasyonumuzdaki zemini ekleyelim. Şuradan büyütüp küçültebiliriz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Şöyle bir zeminimiz olsun. Bu zeminin üstünde bir gökyüzümüz olsun. Bulutlar ya da şunu kullanmıştık. Bunu yenelim. Oraya yerleştirelim. Burada katmanları göreceksiniz. Mesela bu yeşille bu üst üste geldi. Bunun hangisi üstte hangisi altta olduğunu bu konum bölümünden belirliyoruz. Bakın konuma tıkladım. Şurada katmanlar bölümü var. Bunları mesela bu kutucukları böyle kaydırarak isterseniz bunları bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Biz mesela bulutlara bir tane güneşimiz olsun. Güneş yazalım. Biraz önce animasyonda gördüğünüz güneşi bulmamız lazım. Şöyle bir şekilde, evet. Bunu yerleştirelim. Bunun doğması için bunu şöyle yerleştirelim. Bunlardan zeminin arkasına atalım. Hatta bulutların da arkasına atalım. Evet. Sonra onu iyice aşağı indirelim. Neden olduğunu öğreneceksiniz şimdi. Animasyonda bunu kullanabilmemiz için bunu arkaya attık. Yukarıya doğru çıkartacağız. Animasyon butonuna tıklıyorum. Buradan animasyonu oluştur diyorum. Ve buradan güzelce güneşi yukarıya çizgi şeklinde çekiyorum. Evet, şu kadar çıkarmam yeterli, gördüğünüz gibi. Buradaki süre 5 saniye olduğu için bu şekilde. Şöyle yapayım. Biraz daha yavaş çıkacaktır. Şöyle bakın. Evet. Çok güzel oldu. Daha sonra bileşenlerden bir çift bulalım. Çiftimizi de koyalım. Şu çift şuraya olur diye düşünüyorum. Biraz boyutunu küçültelim. Şöyle güzel. Evet. Tamam. Şimdi koyunlarımızı bulalım. Mesela şunu alalım. Ve şunu alalım. Neden olduğunu anlayacaksınız şimdi. Boyutunu birazcık böyle küçültelim. Şu boyut iyi. Bunu da aynı boyutlara getirelim. Şu boyut iyi. Çoğaltalım. 2, 3, 4, 5 tane koyunumuz olsun. Şöyle çeşitli sıralarda karışık duran. Tabii silelim 4 tane iyidir. Şöyle önüne arkaya sağa sola yerleştirelim koyunlarımızı. Yerleştirdik. Oralara dikkat ettik. Biraz boyutunu küçültelim. Komple seçiyorum. Şunu kaldırıyorum. İstediğini kaldırıyorum. Şöyle shift'e basarak tek tek seçiyorum. Topluca şöyle küçülttüm. Evet. Bunları küçülteyim. Evet. Şunu döndürelim. Döndüre bastık. Bakın seçeneklerini döndürelim. Yatay döndürüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim sahnemize. Bunu silelim. Bunu bir sonraki. Şimdi bu sahneyi aynısını kopyalamamız lazım. Sayfayı çoğaltıyorum. Kopyalıyorum. Burada artık güneşin doğmuş olması lazım ya. Animasyon butonundan daha doğrusu konumlandır. Şunu güneşi seçip
animasyonunun yolunu siliyorum. Siliyorum ve güneşimizi artık eski konumuna, yani son konumuna getiriyorum. Güneşin artık çıkması lazım çünkü. Animasyonda şöyle küçülteyim. Evet, şuralarda durması lazım. Güneş öyle duracak. Şimdi biraz önce şöyle gördüğünüz gibi burada bir animasyon yok. Bunu birazcık uzatabiliriz. Şöyle 10 saniye yapalım. Mesela saniyeyi şundan değiştirebiliriz diye biliyorum. Evet. Tamam. Şimdi gelelim arkadaşlar buradan koyunlarımızı atlatmaya. Şimdi bu atlayacak olan koyunu tekrar seçtim. Boyutunu ayarladım. Döndürdüm. Hafif açısını da değiştirelim. Şöyle atlayacak gibi. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir hareket var. Bu hareketi vermemiz lazım. Animasyon oluştur. CTRL koyunu zıplatıyorum ve şuraya indiriyorum. Bu kadar. Gördüğünüz gibi koyunumuz atladı. Tamam. Şimdi bu atlarken bu koyunun da buraya hareket etmesini istiyorum. Bir de bunu seçiyorum. Atlarken o buraya gelsin istiyorum. Bakın bu sıraya geçti. Evet atladı. Şimdi bu atladıktan sonra bu sıraya gelirken bu koyunun da yürüyüş pozisyonundan geçip yürümesi lazım. Onu da şöyle yapıyorum. Bir sonraki sahneye geçmeden şuradan bir koyunu kopyalıyorum, getiriyorum tam buraya. Şimdi izleyelim, tam iniş noktasına koymam lazım. Getirdim. İniş noktası neresi? Şurası. Tam iniş noktasına getirdim buraya. Bunun da şu şekilde yürümesini istiyorum. Animasyona tıklıyorum. Buradan yürüyüp çıkıp gitmesini istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi her şey karmakarışık değil mi? Tamam, şimdi düzenleyeceğiz. Ben bunun sahnesini tam şurada başlamasını istiyorum. Yani buradan sonra o sisteme dahil olacak. Biraz daha geriye alalım. Tamam. Şöyle biraz daha geri alayım. Evet. Tam burada. Tam burada yürümeye başlayacak. O zaman bunun da tam burada kaybolması lazım. Kaybolması için şöyle pardon. Evet. Burada tam burada kaybolması lazım. Yani tekrar başlatalım. İzleyelim. Atladı. Tabii şuraya gelince kayboldu, öbürü geliyor. Ama dikkat ediyorsanız ikisi aynı anda göründü. Bu birazcık hafif geri alıyorum. Şimdi oldu. Tekrar bakalım. Şöyle diyelim. İnternetimiz yavaş. Evet. Yürüdü, zıpladı. Bu buraya geldi. Bu yürüyüş pozisyonuna geçti, gitti. Evet, şimdi güzel. Sonra bu sahneyi kopyalayıp çoğaltarak şimdi sürekli ilk sağlamam lazım. Nasıl yapıyorum? Başlayalım tekrar. Gördüğünüz gibi hopladı. Öbürü yerine geçti. Sonra bu devam etti. Sonra bunun hoplaması lazım. Orada ne yapıyoruz? Bu hopladıktan sonra, yani buraya geçtikten sonra bu nerede hoplaması lazım? Şurada hoplaması lazım. Yani tam şurada hoplaması lazım. Yani ne demek oluyor bu şimdi? Şu koyunumuz ilerleyecek. Şu koyunumuz ilerleyecek. Başlayacak zıplamaya. O zaman koyunun da şurada kaybolması lazım. Koyunun da tam şurada kaybolması lazım. Gördüğünüz gibi 3 tane böyle yan yana şey olması lazım. Bunu sağladığında da şimdi bakın.
Şimdi yürüdü, hopladı, indi, yürüdü. Gördüğünüz gibi. Şimdi başa alalım. Bir mantık hatası var mı bakalım. Güneşimiz doğuyor. Kuzularımız burada bekliyor. Güzelce yürüdü, zıpladı. Bu yerine geldi. Burada 3 tane kaldı, 4 tane kaldı. Biri daha zıplamadan. Demek ki burada şöyle bir durumumuz var. Şu sahneyi de aynı bu sahne gibi yapmamız lazım. O yüzden şunu sileyim. Şunu tekrar çoğalttığımızda sanırım o mantık hatasına kapacak. Şimdi tekrar bakalım. Şuradan alalım. Şimdi koyuyorum. Zıpladı. Yürüdü ve çıktı. Bu arada farklı hızlarda 3 tane kalıyor. O zaman şu sahnede bunu birini siliyoruz. Şimdi tekrar bakalım. Devam ediyoruz. O zaman biri daha geldi. 2 tane kaldı. Güzel. Devam ediyor. Tamam. Şimdi bu sahneyi de çoğaltacağız. O zaman burada bir tane daha silmiş olmamız lazım ki çünkü 2 tane kalmıştı ya. Tekrar şunu alalım. Animasyonları tekrar devam edelim. Evet bakın. İzleyin şimdi. Hopladı. Klipi koyup tek kaldı. Şimdi bir sahne daha yapacağız. Çoğaltacağız. Burada bu sabit durumu sileceğiz. Bu hep aynı çünkü. Birazcık birazdan yeri değişmiş gibi olsun. Şimdi devam ettirelim. Evet. Animasyonumuz çalışsın. Kaldığı yerden şimdi son koyunumuz da geldi. Atladı. Ve sahnemiz tamamlandı. Evet. Baştan izlemek gerekirse baştan sona şöyle büyüterek izleyelim. Güneşimiz doğuyor. Güzelce koyunlarımız ilerliyor. Teker teker atlamasını yaptı. Mesafeden gitti. Kaldı 3. Diğeri geldi. Atladı. İndi. Yürüdü. Kaldı 2. Diğeri geldi. Atladı. İndi. Yürüdü. Tek kaldı. Son. Atladı. İndi. Yürüdü ve sahnemiz bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalmadı. Bunları siz de bu şekilde geliştirerek yapabilirsiniz. Burada ne öğrendiniz bugün? Animasyonda hareketler öğrendiniz. Girişleri, çıkışları. Sonra animasyonların burada tek tek şu mor çubuklarla nasıl hareketleri sıraladığınızı öğrendiniz. Bir hareket biterken diğerinin başlangıcına denk getirdiğinizde bir bütün hareketmiş gibi algılanıyor. Siz de bunu kendinizle bu videoyu durdurarak yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Altta yorumlarınızı lütfen yazın. İlk videonun mutlaka hatalarımız vardır. Ses tonu vesaire falan bunlarla ilgili bizlere geri bildirimde bulursanız sevinirim. Abone olmayı, kanalı takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın videomuzu. Teşekkürler. Hepinize iyi günler diliyorum.